Psalm 51 verse 10 says, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Hallelujah.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you. You're ultimately here. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mafuta pewa ile tu ni Pata mshire na kwa Yesu mwenye. Thank you, Jesus. Hallelujah.
na lo pai mai o mate roto le tuele. Na tot whaftai ai le tue lo o lofa roto. E aso e whapopo mai le mato soi fua ma le ola le. Whaftai la whamalo ronga i o mato tino le. Whaftai o whalawa lava le tua o mato malo ronga. Mato te vi I ai no swapa sir sir le ne tai. E pa ia lava o I o ai. Le mawhaina whai titia le mato taulanga whaftai a te oe. E pepese o mato lau ngutu e tau e mato lau whaiva. Lo mamalu ma lo matango fie le tu. Lo anga le leia te mato le tu. Mato te whaafetai le tua I mea uma. Ai maise lau whaolatanga ua mato maua le tua. Mato te vi ia lava oe le nei tai au. Aso uma o mato ola I lunga o le nei funga ele le tua e. E le mawhai o na whaamui titi ina le mato whaafetai. Le mato whaamanu ia te oe le tua I mea uma. Whaafetai le tua le nei tai au. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hamanuia mai oe tamai le mato mawhatanga le nei tai au. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tātou alala mai o tātou no whanga le nei tai au. Awani ave seina la mawhatanga ma le atua le nei tai au. Tātou mantua le nana o ona ia sliva. E ngata foi leo le sunga ia pule mau. Tātou mantua le nei tai au. Tātou mantua se usolo I New Zealand. No ia si manua Iosefa. No ia I tono mauta ngase ngase. Tātou te tonu le atua o ia na te amai ar whamalolonga. Tono latou a inga I whapenana o tu iei le whamalolonga le atua. Ngā tai leo lana au ona, tu lai mo le au talavou. Nā fwoi masi na fōru whangatanga. Ho au ona la ato fia tu lai le atua I le whangatanga lan whanau. E ngā tai leo e la whai malanga I lungo waalele, lungo awala. Tātou mantua le nei tai hau tātou tātou. Tātou te tonu ai le atua o le atua na te whaia mea siri. Ana onga fwoi le tātou e kāle sia I tātou tu inatu I ao le li. Whaatua toa lan wha malolonga lan au aunga. Lei asipoto tangata. Tātou te whaatua tua le li o ia na te au maia. Maise o tātou tamwhai atu mo tātou whalotu. Ka tonu lava I lei ase si e tele ni antupe. Tātou whalangolango pele li. Maise o nai e tātou whanau tamam teine. Tono aonga I pele anga le lei ma le alofa o le atu. Au susu mai tātou pese. Only believe. Only believe. Whaperetania ma le whasamoa. No wala wina le sunga le awa o ia nā songa. O ia na te mō leo tātou mana onga li nei tae. Te talo ai lan au auna. Whapenana e te talo ai. A whai o Yesu mana onga wana oe ma le atua. Ia whai lo marisi mai o lo au tamatau. Ai tua te pēla wanoa. Pe eisesi e Yesu na mana onga. Ia tula ia ema. Whai lo mai luma tātou a uso. Whapenana tātou talo ai li nei tae au. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Possible. Oh.
roto. E ofo fumi o mātou. Mātou whape i fore nei tae au wai lava. Nea tali o tangata lo e manatu mai. Wai lava mātou le tua o tangata na sala. Lo e manatu mai ai le aso ma le aso. E mātou te whawhai oe. Lo mātou te mā. Ua oe lava lo mātou whawotanga. Oe lava lo mātou māramarama. Oe foi o lo mātou mārosi ma lo mātou ora. Oe se mātou te oi ai te mā. Nea mātou iai nei vai tau a mātou wāma ai le tua o mātou iai nei umore nei la rafu. Te leo tala o taua, o lo de mesi ai malo le tua ne malo. E pei lamona e toi whamanatu mai a te mātou ta mai na wafio mai o. Ia whaea i lunga o mātou urma. O mātou wāma iaki a te oi o mātou wharamutanga. Le mātou te whawta iai le tua wai ui lawa le telo nei mea rupu pesi a iai le nei na raki. A lola ngona i ka pēo mātou tangata loa lofa. Lo whamata lo whana mai no lo whamaro si au mai e mātou. Au mātou soi whai le nei o lawa. Mana tuai a o auna le tua pēo whola sia i o ruma le nei tai au. O isi o au auna wā whē mai o le tino ma le nei o lawa. Ele ai te mātou marosi e le au iai sa mai o loa ta mai. Au nā rawa fio le kuawa e sila fia me uma. Oe foi e te sila fia ta mā le umi o mātou soifuanga i le nei o lawa. Aro mātou ta tāro le tua o a lawa mangi wa whaina i tino au auna ta mā. Ia o atuai lau whamaroronga le tua i o la tuki. Wha foi le malosi le tua le soifua. Wha foi ni aso se tele o la tu soifua ta mā. E tau tua ina i tea la au fio malofi no ngalo mai. Angara le foi o e le tua le whutanga lau tu malo. O le nei foi masina me o le tu poina ia te oe ta mā. Whanga uma le tua ke o le whawhaina le tangata. A oe lava le tua i te whatau wina me uma. Mātou te whora si atu nei me uma ia te oe. Pai ngā maranga o eo la whawhengai ma. Sauni atu le nei whawe moe ta mā. Runga wala re ea. Tau tai oe le tua. Te ia whawhenara. So i tua mania le tua lau whanau i o aolofu. Ia whamania oi me umarawa ta mā. Whamania foi oi tono sa mātou ngā wena le tua. Lau au auna ma le whatua ma le rofo iau. Whapea foi a inga umore nei ni rotu ta mā. E nei lawa se tasi e lino e lau sila whanga pa ia ta mā. O mātou manatu o mātou mana onga le tua e mātou te whora si atu i ate oe. Awa oe lawa le tali o mātou mana onga. Oe foi e maria e o mātou loko le tua. E a ora e whatino inga me uma me mā. Ore vi inga lawa e whasini sini lawa i ate oe. Nagare le foi oe le tua i lau auna maua le malosi o tino. Ma foro le ora ma le malosi. Ma tumu le tua i le nganga ma le whaunga lau fio. Se mai le pota le uku ma le whainga. E tai ina ai le nei ngā weta. Ai moe se foi tofi ma tute tongo lo sunga lo. E ora e tofi ai o ia ta mami. E ma tua whamania oe le tua i la ua. Whamania foi ta mai o kauna rurau na moina o ia tono le nei ngā weta. Tunga ni whai se au mo rātou wharitua. Tunga wao mo rātou wharitua. Ti a kono mo rātou wharitua ta mā. Ka talo iai manui o rātou fio whatu wina. I le ngana pa i o rātou fio ta mā. E lawa le mātou whahinga le nei tau saka le tua. Ia ora la wa fioga pa ia e o mātou roto. Ia mātou ora ana ana
ngalo. Ia mātou whaia lo whina ngalo ta mā. Au mātou ora ma soi fuai le nei ora. Whamanuia hoi oe le tua le mātou whahinga. Ta mā te tari tonu. E leo le toa tene. Au le toa i titi lava e te garue mai ai ta mā. O le tari tonunga o mātou tangata le tua. A whai o pau i o amnanga o e whoina mai le tua i tono lau ngā ruenga. E mātou te whātino i naile nei whahinga. Ta mā ia te oe le viinga. Ia te oe lapa le viinga le tua. A wai te manue mai le tua. I le leai se mea i le tele o mea. Pore o lapa viinga le tua. Te manue mai oe ta māma whātino inga le nei whahinga. Mātou te tari tonu le tua o lo mātou au auna i le tua soi tua. O le tua e o manuia. E rangi ma le nei laro rangi o lo mātou le. O ia fo e kūlea me uma. A whai lai te ati ngā ere nei whamanua e ta mā. Tari tonu o mātou ta ngata o le a mātou ngāru e sua le. A oe rawa le tua ia tuku mau ia te oe le pili. Me uma foi le tua pero na whakakonu la maina na o auna ma le ofisa o le kāresia. Sa e ninga se lenia lau whanau ta mā. Me para mātou waka whao na isi korka lama le tua o whātinoina ma whātura reina. Para mātou ta tano le tua i e ma nue mai. O ina e oe me uma le tua. E ia maua le tua e mātou le se lenia mo mie whātino i naile nei whamamoe. Ono o oe le tua. Na wane whaia se me tasi so mātou marosi. O so mātou poto ta mā. A ia whaia me uma rapa le tua. I le baba i atu i atu. Me lava na whai mai na upu ta mā. Whai wa toi whātu i na mai mātou. Mai e wa oti ta mā. Ia mātou baba i atu me o le lati. O iai no mātou o li o Jesu. E riso lo roko le tau lo mātou o tua. O ia leo lo whai ma whautua i o mātou te masi. O le mātou te talo le tua i anga le nei whaamania o iai ma umo le nei roko. Mata mai lau mauna se o lawa se toe a inga ta mā. Whaamania o e le tua whaamania fo i a mātou whanau. Tukulanga le tua o le nei o manai o le nei ngā ruenga. Talo le tua ia fo ina le poto le ata mai. Ia siri atu lo rato maramarama le tua le poto le nei le rato. Ia whao ngā ina i fo i katou mo lo finga ngaro pa ia ta mā. Tala e oe tā leni le tua. Wa e fo ina tono le nei roto ta mā. Ia whapenana vi ia ina ufio te talo fo i ta mā mo le worship praising team. O ina leo le nei ma leo maria. Pau le whau tamtanga. Ola sa ili ia te oe ta ngāma lo whinganu. Pātaua ina lo rato ngā ruenga le tua. I rato loa le o whaia se tangata. A o whaia mo oe ma lo whinganu ka ia. Whamanuia oe e ro ta ina. O mi inga ta mā. E le angare nei o rawa fio le tua. Whauina e oe le tua me uma. E ia fwoi atu ia te oe le mi inga. O ina le poto le maramarama le tua. E tāina ai o mi inga le tua le whāpunga rau fio. Ina ia la kona ina lo mamaru ia sounga. E a mātou mafuta le tua i le tino e tasi ta mā. Ia e whamanuia mai le nei tai au. Wamanuia na wauna na hala mai ai na upu whauina. Halo le tua i anu na upu ma le mana o lau fio maua se ngara ma oile nei tai au. Whamaro sia se ngara wa whawai vai. Ina ia li ia oelo mātou te māpa ia. Whamanuia le wharongo lau whanau. Wharongo le poto. E o le wharongo le tangata parea. Ia mātou ora ma tū maui a te oe te mā. Au mātou maua pēr e mānosi mai la ua fio. Ia lau whamaroronga i runga i mātou uma le tua. Mai uma me nei o ranga le tua mātou ke tuminatu la ua fio. Ia lau whamaroronga le tua. Ora mātou māra o rea ta māri nei tai au. E me uma o mātou ke talo.
pinatu lo mātou o rio Iesu ke viso. E ala lo mātou whātua tua i ate o te mā. Ono le suafo o Iesu. Amen. Amen.
mai lava le au o pese le tai. Mona le fa ngai tie ale langa le o pese le tai. Ne ina ile tua. Lona lofa lona le ia te tato. Taimi nei o tato foa. La watu ya fiona takono mo. Ina tato foa. Ita wina na nisu ku fiona ia le tua. Na foi te matua fa longo si fongo Yehova lo tua. Ma ana e fai ana polo inga umalava. Fai atu ai a te oi le aso nei. Ona whaasi silina lea o oe e Yehova lo atua. Maua foi e oe mea uma mai e male manuia mai a te ia. E o lava ia te oe. Pe a fai foi e te whaalongo e si ufonga o Yehova lo atua. Ei poe, lima, mai e manuia lau ato, manuia foi mea e palua ia o whalawa. E manuia lau ato, e manuia foi mea e palua ia o whalawa. A whai meira whionga pa ia le atua li nei tai au. A whai e te matua whaalongo. Rona winga e leo se upu fau. A te leo teimi te whaalongo ai i le fasi whai tau le nei tai au. A leo toi whaamanatu atu ia te oe lo a inga ia Kiriso Yesu. E te manuia. E manuia lau ato, manuia lau ngā luenga, e manuia lau whanau, so se me tango iei o lima. Manuia lo urfafo e manuia fo i lo urfale. Ma fua mai fea, ma fua mai le upo le atua. Amen. A whaila tātou te ana i le upo le atua. Tātou te maua ia whamanuianga. E te alu manuia le tuunga mau. Aisea, tele mele leiwa whaia le atua mo oe au e soifua mo uola. Tele mele lei. Taftai eila le atua le nei tai au. Lau foai. Ilo se mea e whaatau ana wina. Se mea wa e whilifilia mo le atua. Whapena ona e whamanuia mai le atua ia te oe nei tai au. La atui natu le whionga te akono. Ia se uo. Na te saunia se tātou te talo. Ia tātou la whonga nei tai au. Pamanuia mai, papaia mai, tātou la whonga nei. Uwai, Beleti, wala wala whonga oro la whonga nei. Pamanuia mai. Pamanuia mai foi la tonga wenga o mai foi. Wala ma parusianga po la tonga. Pamanuia foi isi oro la whonga lenga nei ie. Wala wale ola man malos wala tonga. Pamanuia mai taulang no whanau. Swafa Yesu. Amen. Tuara o taulanga le misiona. Wale ngalo ia tue le masina mo boa. Mai la misiona e tai au. Lati au masatu kesu.
mai le vi inga le atua. O wa uno whaala inga i meo pesenga. El whaaftai eila le atua. Me lo fia ai mo siva i mo pese. Pese whaale anganga e lo pese whaale tino. Tele taimi sa a velo langa mo le lalo langi a whaaftai le atua. Wana ia maua lo tangata ia mau whaalaina. I leo se whaolaina afa. Ar whaolaina ato atoa wa ave uma le ola mo le li. O alava me tupu i tono le whaalotanga le atua. Ke le ko solo muri ai anga wa ulosua malia o le li. Amen. Whaaftai eila le atua le nei tae au. Whaatalo whatu tatou. A inga fo nei tae au le sunga le. Whaafengainga mat whaltua. Tai leo le nofo ialo le ngatai leo le. Sunga le whaife au ia sianida. La whaele ia ele ngatai leo o sunga ia wao mo latu whaltua. Fionga i tiakono ma latu whaltua. Ia ele ngata fo i leo o. We fo i o mawhai o na asia si mai nei tae au. Whaatalo whatu ia te utou umalawa mawhai o na tātou mafuta nei tae au. Whaatalo whatu fo i nisi o mai mo mai lungo tātou lai fo nei tae au. Whapenan whamanuia te le atu le atua. I lo iai fo i le mātou sauninga le nei tae au. Ia whamanuia te le lava le atua. Tai tonu lava i leo stangata. Au le atua mwhai ei o na tātou mafuta le nei tae au. E whapenau na whafo i atu ai le vi inga ma le whaftai le atua. O le vi inga ma le whaftai le atua o na lona alofa ma lona anga le lei. Ia tau le nei tae au. Whaftai ei le atua la na whamalo longa le ngata fo i leo i tātou umalava. Lo tātou langona ina le soasani mai o le atua. Nis foi mwhai on tātou mafuta le nei tae au. Ia whaataro whatu i le swafa manu malo Yesu Keriso. Ei o le ainga i o le atua e le whailongolonga tangata. Praise the Lord. O le alava le lo tuai mai o le alava lo teimi te o mai ai tono le malu o le atua. Lei mātou te sai se pai alava o i aos o Yesu Keriso. Ana o ia lena maliu mo i tātou pe foi on tātou whamana tuina le nei tae au. Ia o le vi inga lama le whaaftai le atua. Praise the Lord. Mea le tātou te vi iai le li. Ia o le tangata ia e whaatauwaa. O le atua lava e sila i tono le loto tangata whaongaina. Amen. Whaaftai ei le atua i lana au ona mo se avanoa. Whapenao na o maua fo i nei tae au e launga tua le upo le atua. Tai tonu vai o le upo le atua le upo uma na whaamaina ma iei whaunga le atua. Ia o tātou la tātou te ngā wai ma tātou whalongolongo le upo le atua. Amen. Ma nei au po talo nei tae au. Vei mātou mu tangata poto. Aua na whalongo pe whalongo le tangata valea e whaulon whale lunga le oneone. Au tangata poto e whaulon whale i lunga o le papa o Keriso Yesu. Tātou te leto e fo iai lai tua pe tātou te solo muli. Lei tātou te o pe iluma. Amen. O le olanga le tātou te o lai, le tātou te vava ai atu iai. Te le mea ia wa tup. Amen. Te le whailonga ma mea tātou te vava ai ai. Ai whawhitai tātou le atua. O lea lava tātou te mauti noa, le mea tātou te o iai. Praise the Lord. Po whela le mea tātou te anga iai. Lei o le mea sili o na tā ua i loto le nei tae au. Whaama natu atu i ate oe. O loutu mau le ali. Amen. O lou whatua tua i le atua. Ma e matau i le atua. Ma e ana le upu moni le ali. O le upu le atua o le upu e sua malie. Amen. E sua malie. E maa nei le upu le atua. Ai whalongolongo ia e suia mea uma. E o lo tono lo tino le upo le atua pe ai whalongo longo iai. A o foi nai whaitau le upo le atua. E malingi o loi mata. Amen. E te langona ina le nganga le atua. Pe a whai e iai lo teimi, atasi teimi te talo ai le atua. Ma vatu lau whaftai le atua. Ono mele lei. Amen. Whaftai au ie le atua no le ola. Amen. Praise the Lord. Tere na yo tātou uso, tātou le mafuta mai le masina rona whāu ne tau sanga. Ia whaftai oi le atua no le malosi. Amen.
E ui an tātou whare tonu ma tātou le mauti noa I luma o le nofari o le atua. Ia nalo lofa pe lava le atua. Praise the Lord. Lofa le atua ia te oe ma. Whapena o na tātou maua pele le ola mane ma losi mai le ali. Su e lau tusi le tusi a salamo. Salamo e se lau luas fuma le valu whai mua se ia. Whangata mai whai po e ono. Salamo e luas fuma le valu. Whai o maua lau tusi, ia tātou whai tau whaatasi mai iai, whai mua, se e whaangata le whai ipu e ono. Iopu salamo. Me ngai koe inga e lewa ngai loko ngai ke le iloa me iai. Ia tātou whai tau mai iai, ia I lātou uma o e mā tau iai Iova. O e sa vavali I ona ala. A wā e te ai le mea e ngalu e ai o lima. E ia te oe le manuia, e ia te oe fo I le lei. A vea lau a wā e pei o le vine e fuate le mai tonu o lo whale. Lau whanau e pei o tamai o rive e vangvangai lau ai. A uta, wha pea o na manuia o tangata e matau ia Iova. Wha manuia mai Iova ia te oe mai Siona. Ona e iloa atu leo le manuia o Jerusalema iaso uma o lou o langa. E te le iloa atu fo I ma. Praise the Lord, family. Mai le atua ele. Paitauina o lana fionga pa ia le atua. Ia, nau atua tuilunga le whaperetania e whaitau mai lava o iai. Ia, mese o tātou a inga fo I nei tae au. Ole au tū po se manatu mo I tātou ni nei tae au whapea. Ole manuia o le matau, mana ana I le upu moni. Ole manuia o le tangata I matau, maana ana I le upu moni. Pei lava o le tātou fim fo ne tau sanga ia tātou ana I le upu le atua. Amen. Au le lau fai mai la whionga pa ia le atua. E whapena o na tātou manuia, pe a whai oe o tangata e te matau I le atua. Ma e ana le upu a le atua o le upu e moni. Amen. O le upu a le atua e moni, mea o lo tu sia I tutonu o le whionga pa ia le atua. A whai mai le whai mua, amu ia I lato uma, o e mata tau ia Iova, masava vali Iona ala. Amen. E leo tau tala le whionga pa ia le atua I tangata to tasi, o tato uma. Amen. O tātou o tangata ua whaolaina, o tātou o tangata e mātatau ia Iova, e tātou aia te tātou ona tātou savavali Iona ala. Amen. E ala lava on tātou whale tonu, o tātou o ese mahala o leli. A le lava lo fangu mai la whionga pa ia le tua, le a inga o le tua, e tātou ona e matau. Amen. Ai matau I le tua, e te le whaise mea se. Amen. E te le ui fo I ala o tangata a mio le anga, tangata o le lalolangi nei, au le whautua le whionga pa ia le tua, mai o le tangata manuia e matau, mana ana le upo le tua. Ana lona winga o lou whaia leo le finangalo le tua, o oe o le tangata ua ave ato toa, lo uola ma lo uola I le tua, pe a whai o oe o le tangata e ana I le upo le tua. Amen. Mai a wā e te ai le mea ngalua e o lima e iate o e foi le manuia. Mai e te ai le mea ngalua e o lima e iate o le manuia e iate o e foi le lelei. A e savali I luma o sia whanga le atua e te manuia. Amen. E te lelei. Aisea, ana foi o tangata te mata. Mai e te ai le mea ngalua e o lima. Amen. Lono winga o oe o tangata ua whaolaina, ua oe o tangata ua talia Yesu Keriso, e te ai mea ngalue ai o lima. Amen. Ai le ngalue. E ke le ai? Le au pāmu le ke vai ai I luma la wala. Le lako saina
e tu mai ate o langa ia ngā luenga nga. La foi ai la tu. Amen. A oe mau o tangata ke usiano e ta tau ia te oe ona e matua matau le tua. Ia e fefe mai ana le upo le tua. Wa lo tatu vavai atu i talau taua, leu tatu vavai ai. Amen. Whaia e lungo o tato ulu. Ia tato mata tau le tua o ia na te taita ia i tato. O ia na te whaasino atu ia te oe mau le mea e ta tau na tato ui ai. Sa vali yala o leli. Amen. Sa vali yala o leli e ke manguia. Sa vali yala o leli e te lelei. Amen. E le mawhai lava no na e leanga o e tangata o lo sa vali yala o le tua. O ala moni o le tua. Au e te ngaoi. Au e te moni mau pelo. Au e te manao le ava le lua te tua oi e pei o e lava ia te oi. O ala na e whano ai o tatou o langa. O ala o le tua. Ia mauai o le lofa. Ia mauai o le lofa e lo uso. Po le a lava le leanga lo tamama lo tina lo uso a tua oi. A lofa pe iai. Ma nai e ia tau sau noanga le wauna. Pe sau e poro tupe ia te oi. Fia pe iai. A lofa pe iai. Amen. Ai ue ke fasa u iai. Se kiawa mairi wale ingi kuperi a sau soa. Tangata i matau le tua. Praise the Lord. Pai mati salama na salau suma lufa i mua. Ma i o tau vivi i atu i le amu ia i la tau uma. E vivi i atu i a te ia. Amu ia le tangata o le matau ia i ova. O lo fia tele o ia i lana polo inga. Ma i o tau vivi atu ia i oa. Amu ia tangata o le matau ia i ova. O lo fia i ana polo inga. Fia tele lona winga o oe maa ua tangata ua whaolaina ma oe tangata ua talia Yesu a tele lau whaitau i la whionga pa ia le atua. Ma mai e te fia e tele lei fot. Amen. Ai a whai e tele o tatou taimi leo langa nei. Ia e le whaale tonu ala savadi. Amen. Au leo whai mai le au tuu mo tatou le nei tai au. O le manuia o le matau ma ana le upu moni a le atua. E moni mea uma o lo taua mai tono la fionga pa ia le tua. E te tauai a te oe o na vatu lau vi inga i le tua. I aso uma ma taimi uma e te mafuta ai le tua. Ave lau vi inga i le tua. Amen. Pe le aise mea ai pusa aisa vivi i pe le tua. Amen. Au tātou o tangata ma tau le tua. E le mawhainga ngau lau pusa aisa. Amen. E tele me ai tono la pusai se ma fuesa o oio tangata e wauna le tua o oio tangata e te loa me tau na fai i to tono lo wainga fa kumul pusai se ai ka mai. Amen. Pa mai o to vi atu ya yo am ia tangata e matau ya yo va lo fia tele ia i lana polo inga. Amen. Ma nei au po le tua e fa pena una ti mai ma fa malosi ai. O tātou o langa wauna i le tua e te tau ona e whamarosi. Amen. Salamo na salau surma lim whai poe surma toru. Mai e whamanuia mai Iova ia te oe mātatau ia Iova. Tangata nu a toa mali. Mai e whamanuia mai e ia te oe. Oe mātatau ia Iova. O tangata nu mali. Lona winga. Oe o tangata e whapena o na whamanuia mai le tua. A tele lou matau leli. Amen. A ele matau leli. Ia ke pule a oe. Pe ke sau. Pe ke le sau. Amen. Pe ke suenga. Pe ke le sue. A walewa ngai sau le a onga sa. A e waku suenga ke le sue hai. Amen. Oe mau o tangata e mafuta i le tua. Oe o tangata e awe lau whamanuanga mai le tua. E o tangata e le whiri tangata le tua. Amen. E le whiri tangata le tua. O ia na te whamanuia mai a te oe mau. Oe mau o tangata e matau i le tua. Praise the Lord. Whamai e te aina me ngalue ai o lima e ia te oe foi le manuia ia te oe foi le lele. Amen.
e te ai le mea ngalua ai o lima. Ke leo kangaka e, wai loa whaatanga. Ai le iloa manuia. E le iloa whao ngata tau o manuia o leli. Wha mua mea o lona ainga, wha muli leli. Praise the Lord. Au mea ia iloa tangata matau, wha mua le tua, o na manuia leo oe. O na manuia leo mea uma e te whaia, a wao ia te oe lelelei. Mafua mai whea, mafua mai I lou, wha mua le tua I mea uma. Praise the Lord. I say na tol fai pues furu fa mai fai atu ia I le ua me tonu e manuia o ia a wa o le fua o lato ngā luenga la tote ai ai. Mai o fua o tato ngā luenga ta tote ai ai. Amen. O le fua o ngā luenga le te whalongolongo ai le upa le atua. E le ngata e nai manuia le tino e te manuia ai whale nganga. Ona wa e lo ai le mete anga I ai pe au marvala au le tua ia to e mafua mai fea mafua mai ia o mau o tangata e ami o tonu ma ana le upo le tua e te ai mai famanuia mai le tua ia to I fua o nga luenga. Amen. Ai famu mua la le tua o ala o kanga I kaimi uma. Praise the Lord. Amen. E o ala o tanga I kaimi uma. Ona o le tangata e te ai I mea ngā lue ai o lima. Praise the Lord. Amen. E te le alofo I mea whai a le ainga. Amen. Ave iei lo se lau pasene. Praise the Lord. Oi mau o tangata ua tatou whaolaina. Ha mua muolo o ainga. Ai loa whamua mua le atua. Lo ainga. Lo ngā ruenga le te ngā lue ai whaleanga. Amen. Po le ala la le tele o mea o mai o tatu tangata. Le ua mai le atua ia te o le poto man mawhau fau e mawhai ai ona e foa I mo ngā ruenga le atua. O wao I le tupu mai ai lo tatu manuia mai le li. Amen. Whatupuina ai lo tatu malosi luma o le atua. Pe a whai o oio tangata e te whamua mua le atua. Amen. Mai amu ia I lato uma o e matau ia Iova o e sava vali I onala. Amu ia o e ma. Amen. Amu ia I tatou o tangata ua tatou I loa le atua e te tau ia te o e ma o tatou sava vali I ala o leli. Amen. Au e te savali I ala o lo manatu mo wala. O ala na te fia iai. Ia e uanga whapolonga ai oe. Amen. Ma e solo muri ai mai alu ese men ngā luenga le atua. Au le mea siri o na tāua. Ia te oe le matau. Amen. Ia te oe le matau. Ia I kaimi e ke vava aia kua I mea ia kako ke whaia. Pi ke vava aia kua se mea lele. Amen. Au I le tātou te ilo ai le mawhau fauna mai le atua ia te tātou. E te tau ia te oe mau. Ona mawhau whau lele. Amen. E manuia oe o tangata e matau ia Iova ona o le upu moni a lele. Amen. Manatu e lua e nai maua le whaipu e toru. Mai ia vea laua vae pei o le vine e fua tele mai. Ia vea laua vae pei o le vine e fua tele mai I te tonu o lo fale. Amen. Lona winga o le watau mai I le ata o le ainga. Amen. Mai ia vea laua va e pei o le vine e fua tele mai. Ia tupu pea lo alofa. Ia tupu pea lo iloa le lei o lau to lua po lau whanau. Amen. Mai o lau whanau o pei o tamai o olive e vangvangai lau lau ai. Amen. Ua ke vai kuloa o maisi lo makua. Ngoi whakafa nge ale o. O leo whai mai la whiongo pa ia le atua. Ia vela wa vai pe o le vine. Amen. Ua te ngata lo fia I taimi mua. Ai o awa ngai koe inga la ke fia iai. Amen. Wa uia ngo whai paipo mai kausanga e kasi la fe iwa se lau fiku. Le o mai ngai kai au. Le sua mali e alau vinge. Amen.
La sua mali e la vine. Ma fa la o ke lo ka sanga yang o fa poi. Amen. E ia kai mi sa fa le kongu ai, a le kai mi ngai o kwa sua mali e la vine. Amen. O ke le valau la vine hani. O ke le valau fa penga sulu. Sulu o. Amen. O mena ta do te loai o tangata e te alofa le fai mai le fa pa ia le tua ia a vela wa va pe o le vine. Amen. Praise the Lord. E alanga ave ese lo nganga malo ma fa lo to lua ona wa yese me wa fie ia ia o nge ngaka fie kongo fale lunga le moenga a fa aku ia mu pena nga alofa ili fine. Amen. Waka ko ia ka ku fainga lenga kele me ka ku ki vava ai. Praise the Lord. Afa tai au ia le tua. Inga luenga fa lo fainga luenga e ma finge. Ia nga finge pe ia o le zero ia kia. Amen. O le ala vava ai mai atau e zero i lau vai. Amen. Anga wa sua malie lau hani. Praise the Lord. Fa tai ai le tua ona o ia e nau i le lofa i lau ava. Praise the Lord. Amen. Talavou. Au fia nga laso e kas. Lunga le moenga i leo se mele anga kala ngal kuspaia. Kele ainga ese o lunga le moenga. Praise the Lord. Ai avela upa le tua ni nei tai au ia fua tele mai lau ava pei o le vine. Amen. Mai o lau whanau pei o tamai o olive. Praise the Lord. Whaftai au ia tatu e kale sia i le telo tamai o olive ia ka moe moe. Amen. Alofa iai. Praise the Lord. Amen. Mai o lau whanau e pei o tamai o olive vang vangai lau lau ai. Praise the Lord. Oa mai lau whangau. O le leile me moe ai lau whangau. O le leile me ai lau whangau. Au le ngau e tele. Le lei se me mafuta ai tamaiti. O le kele o kaimi ngeu kako vavai ai. Wa ai ka meki pok. A le fai mai la whenga pa ia a le tua. Mai o tamai o olive vanga vangai i lau ai. Lona winga ai whatas. Praise the Lord. Amen. Kele o kaimi mako ke ai whakasi lungo le lau. Tala noa. Amen. Au le mea lau toi whamanatu mai le tua ia te tātou whanau o le tua. Ia vea lau whanau o peio tamai o olive. Au ore whasia. Kausi whalele o loa ale ali inga waku ia oe. Amen. Praise the Lord. O isi kāka o le mwhain kausi. Anga songa whaila ia. Praise the Lord. Whaftai tātou i le au na le tua. Lau tau tino e le to Yesus tamai titi. Amen. Walava le kodu. Praise the Lord. Whaftai le tua o ia tamai o olive mai e vanga vangai. I lunga o lau ai e mānaia me o le tangata e whai whanau. Praise the Lord. O tātou o tangata tātou te iloa le alofa ma le anga le lei o le tua. Ia e alofa pei tamaiti. Amen. Au wawai teimi leo me i tamaiti tai au e inuriti. Sole. Pei kamo e mo e lungo o mea aiali. Praise the Lord. Au telo taimi. Ia e whakau ngai ka meki mea ai. Praise the Lord. Al me tau ia te tātou. Al rofa pei ai. Praise the Lord. Pa ua ka meki e lea o ia e lako makua. Amen. Ai tau ia te oe mau whao ngā le mea ai e whai e kako. Praise the Lord. Ua ke wha me lea mea ai mai le tua. Amen. Ai ua le awha loa kongi loa le lapis. Ngā lo ua lofa kuai mea ai ngei ka vaiken. Manga kua aso ia o Samoa. Kai mea alo lea onga ngā whasipopo a. Ma le esi e ku lako alu lao. Ai, amu ia ngei ka meiki e o male. Mea ai e kele. Sa ungia e kako makua. O nano tainga o matua. Ia whao ngaina o lato o langa uona le tua. Ia whapena ona iai pēr la lofa mareanga le leo le tua ia te lato. Mai whaauta e whapei o le manuia o le tangata e matau ia iova. E skelu na sulmarifa e pesfuta mai. E tusa lo tina ma le vine pei oe. Sa to toe la tane i le vai.
e fua mai ia, e lau ola o na la, a wā o vai ina tele. O vai ina tele, e to tō ina, e pei o lou tina, e whaatusa, lau a wā pei o lou tina, ia te oe fot. Lo na winga, e te tau ia te oe ona, tupu ola, lau vine, lau whanau, ia pei o e lava ia te oe, lau ola, ona la. Tatu wawai e tatu whanau, e tupu ola. Ma nei a me ia ai ai tonu o le fionga pa ia le atua, lau siusi o lato o langa wauna i le atua, ma fua mai fea, ma fua mai i tonu o le whale a onga le tatou te aonga ai, e le ngata i lea, o le upo o le atua, e whamanuia mai ai le atua ia te i lato. Amen. Salama na lima suma le lua whaipo e varwa mai a wau, o te pei o se olive e tau lau la, e tau ola, tau ulu o na la i le whale o le atua. O te whatua tua i le lofa o le atua, e whaavavau lava. Mai o au e pei o le olive, e tau ulu ola i le whale o le atua. Lona winga o tātou o tangata ua whapenaan whamoniaina o le atua, e tātou te laulau ama tupu ola o tātou o langa, au auna i le atua, ma fua mai whea, ma fua mai le upo o le atua. Amen. Ma fua mai le upo le atua, e ola le iai luo o langa i to tonu o le whale o le atua, le fwoi te whalongolongo o le asolulu. Ma nei o le mato mata upu le tau ave le asolulu. Amen, tatu e kālesia. Wha losi mai le asolulu. Amen. Uisi e whamanianga le atua ia te oe ma o tangata matau i le atua, e le misi se mea. Praise the Lord. E no fa yatu taimi mua wa sua malie le upo le atua e te tau foi launa e ai ma o iai. Praise the Lord. Ma fua mai fea, ma fua mai i le upo le atua e tupu ola ai lo o langa i te tonu o le fale o le atua. E ma fua mai le upo le atua le te whalongolongo iai. Amen. Salamo na salau fas ful mar fafa i pusun malua mai na ia a vea o mātou atali e pei o la au e tō ua tupu tele, i le lau ele, i lo tātou, ma ia tātou i loa, o tātou ua tali, mo tātou ua fine i a pei, o tuli manu tongi e pei o le mauta. Mai ina ia vea o mātou ua tali e pei o le la au e te tō. Lona winga e to tō i te tonu o le whale o le tua, e le ngata le upo o le tua, au te tonu whai o tātou whale, e to tō ai lau whanau. E usta i e lau whanau ia te oe, e to tō i tawhane o le vai mafua tele mai, o lato o langa pēa hotu i whafo. Amen, mafua mai te tonu o tātou ainga. Amen, o ina le tātou te ilo ai, le matango fia le upo o le tua, e tō ina ai o tātou o langa, au ona i le atua, whanau, ia e lofa i o mātua. Praise the Lord. Aua ke maua lo le poko ma le malosi e ino lo tamā ma lo tina. Amen. Ai te tau ona e soani o mātua i le tele o taimi e whapena ona e loa ma tātou i loa le whainga tāo na ngā luenga al tina ma le tamā. Mātou te alo lofa ia te o tōru whanau. Praise the Lord. Ma fua mai fea, ma fua mai upo le tua. Ano le upo le tua e te tau na tātou wola ai, ma tātou ngā waia le upo le tua, e te tau ia te oe mauri tangata, whalongolongo le upo le tua, e te tau ona vea lo atali, e pei o le la au e toi le upo le tua. E tupu, whamai e tupu. E tupu leo langa le tamaititi pēa whapea, e te whapena ona e te tōina se mea lelei. Amen. Tatu wawai e telo tamaiti ola mai tono o whaarutanga. Ai oro na sifuru ma le iwa tau sang. O sole. Ua ho e kua. Ma fua mai whea. Te sere me koko ai. Amen. Au koko ai ke le fongi ma le sifuru ka lai ave iai. Ai koko le upo le atua. Praise the Lord. Le upu le atua. E le mawhai ono ese e tatu whanau. Pea whai tatu te toina. Le upo le atua te tonu o lato loto. Me nai ma nei ai foi laso nga fua aso ainga. O e man tua i laso ainga. Praise the Lord. Ainga o le atua ni nei tae au. Le o toi wha manatu mai le upo le atua i ato o mau. E te tau ona e ola matau.
Ma e ana le upo le atua le ua umon sau nia le atua mo tātou. Manatu muli. Ma e whaamanuia mai Iova ia te oe mai siona. Ona o e loa atu le manuia o Yerusalema i aso uma o lou o langa. Mai e whaamanuia mai Iova ia te oe mai siona. Ona e loa atu lea o le manuia o Yerusalema. Amen. Le ainga o le atua le nei tae au. E tele meo le leia le atua e saunia mo tātou o langa. A oe mau lavo tangata e whatamala e te tau ia te oe ona e iloa ma au loa. O oe o tangata e whamanuia mai le atua ia te oe mai siona. O siona o whale o le atua. Amen. O le upo le atua e la aunga atu e la wauna le atua ma lau whainga luenga le atua. A oe mau o tangata tātou te iloa ona tātou iloa atu leo le manuia o le atua. O Yerusalema i aso uma o le tātou o ola. Au o maribala au o le atua ia te tātou. Le ia sesi e toi vivi i tunga mau. Praise the Lord. Le ia sesi se me te toi me whaia i tunga mau. Oe mau o tangata o lo fia i le tua e te tau ia te oe ona matua ma tau i le tua ma e wha i loa mai wha manuia mai le tua ia te oe mai Yerusalem mai lo o langa. Amen. Praise the Lord. Tai tātou i le tātou e ka le sia le ia nisi mea tātou te oe ina whale o le atua. Praise the Lord. Kairo ia ki oe po esau menga ngā o whaikua. Amen. A le mea le tātou te mana tunatu i aima, tātou i loa le upo le atua, e te tau ia te oe ona, tātou i loa o oe mau o le whanau o le atua. O oe mau o le whanau o le atua, ua umana whapa ia ina, whamanu ina le atua, ina ia tātou i loa le whina ngalo o le atua. Kenese nā lima sulfai pelua suma tolu, mai sai loa fo i o sefa le whanau o Efraima, ua o i le tupulanga i tolu o le whanau fo i a Mariko le atali i leo manase na sapa sapaia i lunga o ona tu le vai. Whamai na sapa sapaia i o sefa ia whanau alana whanau po tangata whapenao lona ainga o na uso mo na tu whapine i tupulanga e wha lona winga e tātou te wapa ai pe on whaimeira whiong pa ia le tua e te iloa atu fo i lau whanau o lau whanau i Jerusalem mai le manuia. Mai e te ilo atu whanau o lau whanau i le manuia. Lona winga e mafua no a tātou whanau le manuia. Ona oe mau tangata o lo whanongo longo le upo le atua. Tātou te ilo ai le mea o e tātou whanau. Praise the Lord. Ai panga lea. O le alawa le tātou iai tono le whanotanga. Ai whano o tātou whanau. I leo se mea le lei. Praise the Lord. Ai au ia te tātou ona whātou tonu lau whanau, whai ei upu e tau ona latou wola ma latou matau ai le tua, ai whapena, ia uoni o tātou whapelepele, ia. O le sasa i leo se mea leanga. Praise the Lord. Sasa i mea le lei. Wa o ai tama e tusa mo na ala, a o ina toia ina, whamai e le toi tea e se ai. Amen. E alanga e ai whangau a lau whangau. O oi lawa. O ia le whiwhiringa e ke loa le mea le lei ma le mea e le lei. O le upa ia le atua e se lau pasene a o ia mau e whaia le whiwhiringa. Amen. O lau whiwhiringa e te manuia ai, o lau whiwhiringa fo i te malai ai. Praise the Lord. Le fwoi o tātou o maneta e au whamana tuina o le alofa ma leanga le lei o le atua ia te oe mau. Amen. E uia in tātou whale tonu tele o teimi. E o le atua ai o le atua alofa. Praise the Lord. Po le alawa le tātou le mau whauwha ma tātou i loa le upo le atua ma e solo muri e sa tele o taimi le i alofa le atua ia te oe ma. Amen. A le tāua nā ma le moni o le upo le atua e te tau ia te tātou o na tātou i loa atu manuia o le li. Amen. Manuia lau whanau ona oe manuia o tātou ainga ona oe mau tangata e matau whapena ona i loa ma mauti noa lea fionga pa ia le atua. E ala un tātou le loa le upo le atua o e lava. Praise the Lord. O e lava ma lau whatamala a le upo le atua o le upu e whapena ona ti mai ma whamalo si ai o tātou o langa a o tātou wola i li nei o langa whainga tā.
Amen. Telo whaingatā matu ina nau o me o mai o tātou o langa. Ai vi ia le tua o lo mausali pe o tātou o langa wona le tua. Pe a whai o e maa o tangata e matau le ri. Amen. Iopuna e wha suma lua whai pu suma leono wha mai. O na ola pe leo iopu ina ua mawai a mea. O tau sanga e tasi se lau ma le wha se fulu. Ua i loa fo i e ia o na atalii. Ma atalii o na atalii e o atu lava i le tupulanga e wha. Tangata o iopu o ia o tangata e te wha longo so o iai. Tele mea ua whaia i leo langa o iopu. A sa whapenau na matau pe iopu i le tua. Na ave sea lan whanau, ele ngata e lan whanau, e tos fulu, a oana manu, ma mea umasai a te ia, e le solo muri a iopu. Amen. Sa whatua tua pe iopu i le tua, ma mai whaipuna ili, ma mai whamanu ia, mai ova ia te oe, mai siona. Wa i loa le le iopu manuia ia o le tua, pe hao ina ia, tu mau pe, ma whamaoni pe i le tua, o ia na te avatu le manuia ia te ia. Amen. Te lo taimi tātou te whapei fo i tātou wō, tātou te suru iai. O i fo i tātou te ilo ai, le tangata e alofa moni, i lo na uso e alofa ma alua e whaai ai. Tātou whaai ai la le whamei, o na i loa atu le iopu le manuia. E le ngata ua toi fwai mai e le tua lana whanau, si le atu le au le leio tamaiti o lana whanau, i taimi e whapenao na ese lana whanau. A whamei o tangata au le lei, pei o kākou le au le lei. Praise the Lord. Matango fio le whanau o le tua, o tātou te tupu o la ola i tono le whatoanga le tua, e tātou te mau ai le manuia, ma le sirsi ese o le tua. Hei puna asuru ma le fitwa mai o na oti leo iopu o toia ina, ma ua taururu ola o ia. Oti iopu o toia ina. Tangata e tu mau ma whamanuia e le tua, e whapena fo i tātou whanau o le tua, i le nei tai au, e whamanuia le tua ia te oe, i mea tātou te whalongo iai, ma tātou ngā wa iai le upo le tua, whapena o tātou manuia ai. Whataotona e tōt whai pesumaran whamai, o loo o 5 tau matau, le ola tului, a o loo 5 tau anga vale, le o loa male vi inga. O loo 5 tau matau, le ola tului. Loo 5 tau anga vale, le ola male vi inga. Le o loa male vi inga, lona winga, o mea umaia tātou te whawai ai, i whamanu yanga le atua ia te tātou te maua. Tātou te whamanuia mai le atua, i o tātou o langa wauna i le atua, e te whaai ai mea ia. Praise the Lord. Whaftai i le atua o no tausanga o tātou wola ai nei pai teimi. Amen. Te leo nisi lātou te lea au lia mai nei tai au. Ai whaftai tātou i le atua e oti opu o le tele on tausanga. Praise the Lord. Ai whaftai tātou i le atua ona o le malosi male ola le fo ai mai le atua ia te tātou e te taua ia oe mau ona tātou loa le matautia male matango fio le atua. Si tātou sua tātou tusi le whau matatu la unga nei tāu tusi kalatia e ono whai pesfuma le ono. Katia e ono whai pesfuma le ono. Katia e ono whai pesfuma le ono. Wheo maua tatu whai tauma iai ia nato uma da ia te la tau le manuia male alofa ia te o a elu le tua. Te whai tau ia mai nato uma o es savavali nei matau ia te la tau le manuia male alofa ia te o sa elu lona. Amen. Upuia le tua e tō matau ai o tātou o langa au auna i le tua, ina ia tātou savavali, ma tātou oli, ma tātou fia pe i le tua, e pei o le tātou mata upu ni nei tai au, ia e matau, ma e ana le upu moni le tua. Ia, whamanu ia mai le tua, ia te oe mau li nei tai au, i le tātou
aunga nei tai au le lofa ma le anga le lei o le atua mai na manua o ia ona o tātou solitula fono na momo o ia ona o tātou wa mio le anga o le awa inga e filemu ai tātou sa iona lunga lea o ona wha lava foi ua malolo ai tātou. Amen. Wau whape lava na alo whamai o le atua le langi o ia au mai ailo na tari pele to tasi ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia a ia maua e ia le ola e whavavau. O le whina ngalo nao le atua ia te tātou maua le manuia mai le atua, le lofa o le atua, le na maliu lunga sa tauro, na wha momoina ro na tino ono le lofa ia te oe mau le tangata ang sala. Praise the Lord. Unia mai le atua le tātou ainga nei tai au, walau atu le worship team, ta usu mai tātou pese a tātou te le o atu le whamantunga nei tai au, whai fo i ese me te manatu ia nei tai au, se wha malolonga le atua, ia lo iele au auna le atua, kuma nei whapenau na talo mo oe, na usu mai se tātou pese nei tai au, whapenau na tātou tulai whatasi mai lunga whamon mole, whai te mana o mia se talo ia mawalo a wanoa nei tai au a tātou tele o atu tātou whamantunga. Praise the Lord. Aua toi mawhauwhau naso nafi o sola, mawhauwhau lava oile upo le atua ni nei tai au, whamalo si ai o tātou wola, au ona i le li. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Mawalo wa wanoa nei tai au. Thank you, Jesus. Yeah.
Ai mātou whawhitai le tua le nei tai au. Whawhitai le upu le ie. Tō matau ai o mātou o lana uauna i ate o. Wa mātou te loa le se me mātou te mawhaia le ie. Ai mātou te whanau lango e o suafa Jesu. Mātou te mawhaia ai o mātou ngā kue lo ngā nguenga. Pēna e pala wina ai mātou. Ai mātou sauni le tua mātou te tai ei. Loa lofa ia te e o mātou wau lia mai e ni masina lo whaale ni tasa. Ia vela upu le tua, vela tino mana toto le ni tātou. So loi e se ai ni wha mai o e mātou tino le tua. Wha loto te le ina ai mātou o mātou ngā lue i lau whe amana. Whaftai le tua i loa lofa le tua ia te e leo suia, e leo i liu loa lofa ia te mātou ia so uma. Au mātou soi fua maola e lungo le nei fua. Amanu ia mai oe le tua i lau whanau le nei tae au. Le mātou ai no mātou whenu le tua i lau toto e sua mali e mea uma i lau si. E māta ngō fie o pa venga le tua mātou whawhau. Amanu ia oe le tua i lau whanau le nei tae au. Amanu ia fo ia whionga i tā kono le tua la ngāru lue, lufina o lau tino ma lau toto le nei tae au. Amanu ia i latu ngaru e matausi le tua i tono o lau malpa ia. Whafua loa le latu soifua. Whafua loa le soifua o mātou tina o mātou tamā mātou tūnu. Ai maiso i mātou uma le ie mātou te mana mia o. Lango mai o e tamai o mātou tangata yaso uma. Taimi uma le tua mātou wola. Le tua mātou te mana o mia o e le tua yaso uma. Le tua le nā la sasa. Le nā na mātou o mai e whatau nuu le whamantuma le ie. Ai a mātou loa lo sosia o lo tamawa ina. E au wala le ola mo e fōi mai a te mātou. Mātou te talo le le ie. Ia oi whapau na. Amen, amen. Tātua lala mai tātua whātai. Mai tono le whio mai a le tua. Whātau ne sau ni mai a. O se sau ni ngai. Tātou te ilo ai le lofa mana nei o le tua ia te tata. Rua se laptau sano o mawai. Sa mani uan tātou wani. Sa whango moena no tino e numari sa tauru. Una oe maa nei tai. Lene. Ai se ai le nega reto mai tu le ua le hiki mai whale e tau. Ua nofu saro o ia i le tino ma le toto le. A ia so sua e fole tangata ia te ia. I le ai gai o ia i le nega reto. Mai inu i le nei. Wa o le ai mai inu whale e tau. O ai o ia mai inu i lona lava whasana. Ina ua le whau tauta o ia i le tino ma le toto le. O le mea lea, o ma iai, mai vai e ni o tau e tō te, ma nisi e tō te, ua rātou. Amen. Mai whawhau lava oi le hofore. Thank you, Jesus.
foi no maua mai le ri mena i tu natu i atu tau. Le la wa kon whalata i nai le ri o Yesu. E ia tangoi le areto, o ia whaftai, e ia tukutofi e le mo whapea atu. Nā tango ia i nā aioro tino le rei wa tofi masui o tau. I o tau whaia le nei mea, pamantunga i atea. E suafa le atua tamā, le alo ma le angampa ia. Name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Tātou talia whatas, tātou talia. Mo foi na lato ai. Ia si tia le luma le ipu mo whapea atu. E ipu le nei o whengen fōk lelo tatu. Ia o tau whangane nei mem whamantunga i ata. Ia so uma tau te whenua. Wā was uma tau te ai nei a reto mai mu le nei. Tau te whae noa tuaile ma liwa le li. Se ia whio mai ui. Le atua le tamā, le alo. Ma le angampa ia tātou talia whatasi, whatusa. Ole, toto tātou liwa Yesu nei taia. Tātou talia whatas, tātou talia. Ole, e la whaatai le tua nei taia. Thank you, Jesus. Glory, hallelujah. Take the
toi se toi tangata o nei ka le sia le tua se pita kit. Le tua e whawhitai. Lango maluina pere mato sabalinga le tua. Wa noi mato maroe le tua. Le yasi me mato sabalinga. Ai ave mato tangata e mato tau mana ana yasi koe le tua. Ia mato whaialo whinu mato. Ngāti tauino mato waso a mato soifua maola le io. Amanuia e lau whanau e whanau mai le taia. Amanuia e ena mato molia le tue mato tal sanga le nei taia. Ia iai lau whamalo longa whaato atoa lau whamalo longa I lunga ia te latou. O na totofi le tua mai lava le taitai se I o I toe ina taitas. Ia pēr lau whaunga le tua I maise o le maftanga le autala voulo mātou tamai. Whamanuia oe, to enga le nei aso le li. Mātou whafoi atu pēr vi inga ma le whaftai ate oe. Ia tu mau pēr lo mātou fia mai ate oe le tua. Nei maso umai o tu lava le whavavau whapau lava. Amen, amen. Praise the Lord tātou. Lala mai lalo. Lavanole tu inatu le whaloale lana uona mo le whatoina fo tātou sauninga ma tātou forflanga ai whamanuia tele lava le tua tātou auso nei tai au. Praise the Lord. Hallelujah. Ja, toe tu fantasio al nei tai au aves tau lang pati le tua. Amen. Ja, whaftai le tua lewa. Tātou tau nuu le whauinga, tātou sauninga ne aso. Mōlia tu tele le anganga whaftai le sunga le sui whaiwhi au, ia, awa foi le upu folfola ne aso. Le ngatai leo le taitainga fo il tātou sauninga o le whamantunga, ia, o le vi ingai wha fo le tua. Ai whaftai lava mo le upu ne aso. Tā ua tele le upu le mo I tātou le ka le sia. E le lava sisi mea fia sila mai le tua au se tangata I matua matau ia te ia. Paule le mele fia I le tua. Ai whaalongo longo le leila le tātou whi au nei tai au. E mua matau. Ftua e mawele I o manuia. O le whaalawe lawe, o le kelo kanga kai fia whai manguia. Ai le loa makau le tua. Ai whaalongo le leile upo le tua. E le mua manguia. E mua lo matau le tua. Ai ava ai fo le whaasolonga. O le whaasolonga a mata mai I lau ainga. Mea nā te leo taimi whatu tātou e kāle sia. A manuia ma soifua malolo ina tātou ainga. E manuia fo le kāle sia. Langa ngai whai ulo ia Siona ma Jerusalema. O isi a whai longa. O le e kāle sia lango Jerusalema lenga whanau mai le kāle sia. Mea la le a manuia lo ainga. E manuia fo Jerusalema. Tu seisi tu manuia lo ainga, manuia le ekalesia. Kalesia, o au ia o lau tatalo le atua ia whaitete lava aune I tumul tato ekalesia ngau ka ngaka lo loku. Ai le matatau le atua. Ta aua I lumo le atua, le tato matua matatau ia te ia. A whaite fia whai manuia, ia matatau le atua. E le te sau e sa ilin manguia, you know, there's this saying, God bless my mess. Let me just say I don't really agree with that statement. God can bring you out of your mess. But if you continue to live in that mess and grow that mess, I don't think God's going to bless that mess. There has to be a point where you fear God, where you come to your senses and you remove yourself from that mess. So, like I said, it's not a bad statement, but to me, I don't think God blesses your mess. But He will bring you out of your mess if you learn to fear God and trust Him. So, church, what a powerful message and a great reminder. Ia tātou matatau le tu a ia se isi mea e lui ai o nei aso lui tau hi nei tātou matatau moni le tua. A whaifia manguia lo ainga matatau le tua. Manuia lo to olua matau le tua. Manuia lo whanau matau mo moe le tua. Say amen. Say amen, church.
Ol ka ko oi faisi mea, nga saula ia ku mai le tua, whamon mole, whamanuia mai le tua e mea ia no. Ne ai, mua ma te tau le tua, say amen. So thank you for that powerful word. And that's my prayer, church. Let's fear God. Blessings precede the fear of the Lord. And so let's ask God to let us have that heart and have the wisdom to continue to journey along and have the fear of God in our lives. Ya ia whamanuia tele le tu lau sunga yungi, mei se whaifal tua ya sulu, ya tu mau pelona whau unga, ya ai mei se le soifua maloloina, whafuoloina pel soifua, ya awaful au nanga le tua, ya whamanuia tele le tua, ya au lua, ya ai mei se fo ile lango suaina o tato, e kale il tato ngā luenga fo i nei midway, ya ai Fato fo il tato live stream, ya leo lo va ia to lo live mai pea, ya ol fa malo si fo ina mo oi. E le ngau le live stream, ia matata i le tua. A fai te fia manuia matata i le tua. E whaftailo awai nei aso, ia nga leile atua ma whamanuia atu, ia te oi uso au aunam faltua me kalesia, ia nga leile atua ma whamanuia atu, ia te oi. E tasil mato sauninga nei aso, tato toi whelua i foi nei vai aso ni sauninga. God bless you until next time, in the name of Jesus, amen and amen.